Hi, Constagod. Speech an chumpa mar brenn mar Ainmfhocail Bhaininscneacha agus an agatsa. Tá sé Ginideach scríb mis na samplaí se amach ar dús agus an sin feicimiid ar na hithre ar an umláin agus a féidir den aon rud elam agus cinál an elamí in ní séas go doing hain nis an go bheici mé móra agus scape sin. Boop. Teacht na mana bhfuil bhíon í. Anis ibar hain gan ein séimhú ar thuascansan na Ainmfhocail Ginideach H rev thuas cotta na Ainmfhocail Ginideach aithrítear an talt ó an go na ceathrú ceann gan ein séimhú ná aithriú eile ar thuascansan ná thuascotta na deacrachtaí san is feadh nach gur féin rud ar an gconsan ná ar na deacht. Bhí H an seo ach níor bhéin aithriú ar seo, so ná dleacht leis go gataibh H na chaimhaisteach fud an háite. Cin rud deile aithróidh na hadiachtaí atá sa Ginideach mór agus na hadiachtaí atá sa chéad I Gaeilge léana na deachtaí aithróidh siad sin ar mbealach seo. Sé sin go Gaeilge tú agus go chuir tú in go deire agus le dearg sin sampla eile agus aithróidh sé sin go deirige agus an sampla ná úl bíonach aithróidh sé sin aithróidh an ach sin go cnapa luirní cnapa ar merchlóide go dtí sin agus dit ar fiú gur más CH tá an gan aithróidh sé sin go dtí fada le sin. So sin ag deire na nadiachtaí an sin le na deirí nua atá le chuirbháin. Ceann eile nach bhfuil anseo ná agus tá fearta na hadiachtaí seo sa d'ard léana sin na cín a fíochnaíonn ar úl. Mar shampla léithúil nó rud éigin mar sin nó bisiúil rud éigin mar sin aithróidh siad sin i log go úla. So ná sé bisiúla. Sinne an bailach a chruthíonn tú an nascaidir gá ochailte agus go nearann tú leis an léithreoir go bhfuil an adiacht seo tuisce Ginideach freisin agus gur leis an Ainmfhocail seo tá sa tuisce Ginideach gur leis an adiacht seo caiithfidh an nascanna inbheannacha seo chruthú is chuige sin a réidir Gramadach sealadh dúirt le nascanna chruthú idir ocail éagsúla agus le bríon na níos saibhre a chur. Sílim gur sin agus gur fillim mé ágant an sin den seán seo, Tásúm gur chuirh sé sin libh agus go marna si bar roiint na fí seán ar an cheist fág teachtaireacht faoin bhí seán agus seol mar freagróidh go luas gur féidir. Gur magadh, slán tamall.